Olá! Bem-vinda mais uma vez ao canal Família do Seu Rebocho. Vídeo ohin loron nian ha'u hakarak halo review, unboxing no mós instalasaun ba dongle ne'ebé mak ha'u foin sosa. Mak ne'e. Mas sira ne'ebé foun, favór boot ida, keta haluha subscribe hela ami-nia kanál ne'e. Ativa hela sininhu, hodi nune'e imi bele simu notifikasaun bainhira ha'u halo vídeo foun. Ajuda mós share hela link ne'e ba sira ne'ebé mak imi koñese. Bem, sé mak koñese ona dongle ne'e saida? Ba sira ne'ebé seidauk koñese, akompaña nafatin vídeo ida-ne'e. I ba sira ne'ebé mak koñese ona, parabéns ba imi. Bem, dongle ne'e nia funsaun ne'e para hodi ita bele halo koneksaun husi ita-nia telefone ba iha televizaun. Hodi nune'e ita bele haree aplikasaun ne'ebé mak iha ita-nia telefone ba iha televizaun nian. Misalnya hanesan Netflix ou YouTube. I tanba dala barak ita fó ita-nia telefone ba ita-nia oan sira hodi haree YouTube. I ho idade ne'ebé ki'ikoan kan bele halo sira-nia matan aat. Maibé ho dongles ne'e, ita bele ajuda sira tuur dook hodi haree televizaun dook, hodi nune'e ita bele ajuda mós evita sira-nia matan aat. I sira mós, i ao mesmo tempo sira mós kontente hodi haree YouTube ne'ebé mak sira gosta, ou se lae ita bele haree mós Netflix ho ita-nia família sira, hanesan iha sinema, tuur tiha sofá, transa ain, i depois tinggal haree de'it. Em vez de ita hotu-hotu bá tanaat iha komputadór ou iha telefone. Ne'e kan ladún di'ak to. Bem, ida-ne'e mak ohin hanesan ha'u esplika tiha ona, dongles ne'e funsaun ne'e para hodi ita bele halo koneksaun ou connected husi ita-nia telefone ba iha televizaun. Hodi nune'e ita bele haree aplikasaun sira seluk hanesan Netflix, YouTube, depois ida-ne'e Google Play, no mós sira seluk. Maibé antes ita halo koneksaun dongles ne'e ba ita-nia televizaun, importante ne'ebé mak ita iha maka Wi-Fi ou Wi-Fi. Agora ha'u sei loke nia hodi haree saida-saida mak iha laran. Nia mai hanesan ne'e, nia marka mak ne'e, Mi TV Stick. Nia mai ho komandu ida no mós ho buat hanesan pen ne'e, no sira ita tau ba iha ita-nia televizaun. Bem, nia mai iha ne'e, buat ida-ne'e ne'e. Ne'e hanesan pen ida, ne'ebé mós ita hatama iha televizaun nia dunki. I depois, i komandu tá onde, amor? Komandu mana? Ne'e komandu. Ne'ebé maka ita bele monitora, ita bele tuur de'it iha ita-nia sofá, i depois maka ita halimar de'it ho ida-ne'e, hodi haree ita-nia YouTube iha komputadór, ou iha ita-nia televizaun. Ne'e fiu ida, mai mós iha fiu ida hanesan ne'e, orsida ita bá tau ba iha ita-nia televizaun. Depois iha ne'e charge. Ida-ne'e fiu charge nian. Sente hanesan ne'e. Ida-ne'e kolega sira hatene. Ne'e. Bem, agora mai ita bá haree oinsá ha'u halo instalasaun ba iha televizaun. Ora bem, bazikamente ita tenke bá iha televizaun ne'e kotuk, hodi ita bele liga dongle ne'e ba iha entrada HDMI iha televizaun. I depois foti fiu HDMI nian hodi liga ba entrada enerjia ou micro stick iha dongle ne'e. Hotu tiha, liga fali fiu ne'e nia rohan ba iha entrada USB hanesan ne'e, hodi nune'e bele fó enerjia ba ita-nia dongle. Hanesan kolega sira haree, ha'u-nia dongle ne'e agora komesa lakan moris. Ida-ne'e, kuandu bainhira nia lakan hanesan ne'e, berarti nia ativu ona i ita bele komesa halo instalasaun. Agora ha'u sei komesa halo instalasaun iha ha'u-nia televizaun. Tuir ha'u-nia hatene, instalasaun ne'e fasil loos, ita tinggal halo tuir de'it saida maka ita haree iha ita-nia televizaun, i halo tuir de'it etapa ne'ebé maka televizaun hatudu. Mas se karik ita iha dúvidas ruma ou ita iha buat ruma ne'ebé ita la komprende, ita bele check iha livru instrusaun ne'ebé maka sira manda mai ne'e. Depois de stick ne'e instaladu, agora ita halo konfirmasaun. Iha ne'e ita tenke liga TV no buka HDMI ne'ebé korreta, hodi bele komesa. Iha ami-nia televizaun, ami tenke hili HDMI 3. Depende televizaun, belun sira. Primeira etapa, sei mosu imajen komandu, ne'ebé sei halo koneksaun entre ita-nia televizaun ho komandu. Iha ne'e basta presiona butaun rua iha komandu, hanesan iha vídeo ne'e. I depois, konfirma idioma ne'ebé mak ita uza, hanesan inglés, portugés, Indonézia, konforme ita. Iha ne'e ha'u hili portugés, Portugal nian. Depois, eskolla lokalidade ou rejiaun ne'ebé maka ita hela ba. Iha ne'e ha'u hili Portugal. Tuirmai, nia sei husu se ita hakarak konfigura televizaun uza telemóvel Android, ita klik kontinuar de'it. I nia sei konekta langsung ho ita-nia telemóvel. Tenke uza telemóvel Android. Bainhira nia mosu layar ida-ne'e, ita tenke hili opsaun definisaun ou definition iha ita-nia telemóvel. Depois, eskolla opsaun Google. Keta haluha insira ita-nia konta Google nian. Hotu tiha hili butaun konfigurar i restaurar. No eskolla dispozitivus próximos. I next, to'o hetan kódigu ida hanesan ne'e. I depois, next fila fali, ou seguinte. To'o programa ne'e halo komparar ou konfirmasaun. Keta haluha tau mós imi-nia password. I agora nia hotu ona, hanesan ne'e nia termina ona. Bainhira konfigurasaun iha telemóvel hotu ona, ita uza komandu hodi halo tuir instrusaun ne'ebé mosu iha televizaun, to'o hetan opsaun hanesan ne'e, termos e condições, ita hili yes ou aceitar. I depois, nia sei lori ita ba iha sistema Android ou Android System, ne'ebé mak iha box, hanesan Netflix, YouTube, Google Play, no seluk tan. Agora a partir iha layar ida-ne'e ne'e, belun sira bele komesa haree vídeo ne'ebé mak imi hakarak. I bele haree vídeo iha Netflix, no mós iha YouTube. Espero que vídeo ida-ne'e bele ajuda belun sira bainhira hakarak sosa dongle Xiaomi nian, ne'ebé mai mai husi Xina. I bele mós aproveita nonton sinema ou YouTube iha televizaun. Keta haluha subscribe hela ami-nia kanál, husik hela imi-nia like no komentárius. Adeus e até próximo vídeo.